homme qui a mis l'Europe entière à ses pieds, un homme dont le moindre geste faisait dégainer des milliers d'épées et trembler les plus grands monarques. Pourtant, ce même homme, dans l'obscurité de son palais, s'asseyait parfois seul pour pleurer comme un enfant qui aurait tout perdu. C'est l'histoire de Napoléon Bonaparte, celui qui a vaincu le monde, mais qui a perdu son combat contre le cœur. On dit souvent que derrière chaque grand homme se cache une femme, mais derrière Napoléon se trouvait une femme qu'il a fini par sacrifier de ses propres mains. Son nom était Joséphine. Lorsque Napoléon n'était qu'un simple soldat, il tomba éperdument amoureux d'elle. Sa passion était telle qu'au milieu du carnage et de la mort, sur les champs de bataille, il s'asseyait pour lui écrire des lettres enflammées. Il écrivait que depuis qu'il l'avait quittée, il était toujours triste, et que chacune de ses victoires lui était dédiée. Pourtant, le destin est parfois cruel. Devenu l'homme le plus puissant de la terre et empereur des Français, Napoléon subit une pression insupportable. Parce que Joséphine ne pouvait pas lui donner d'héritier, on le força à choisir entre son amour et son empire. Le moment de leur séparation reste l'un des plus déchirants de l'histoire. Napoléon, le cœur lourd comme une pierre, dut accorder le divorce à sa bien-aimée. On raconte que cette nuit-là, ils pleurèrent tous deux amèrement. C'était sans doute le seul divorce au monde où deux cœurs battaient encore passionnément l'un pour l'autre, mais où la politique les séparait. Après s'être séparé de Joséphine, Napoléon se remaria, mais la paix quitta son âme à jamais. Il disait souvent que sa chance était liée à celle de Joséphine et qu'en la quittant, il avait invité sa propre ruine. Ces paroles se révélèrent prophétiques. Lorsque Napoléon fut finalement vaincu et exilé sur une île lointaine, il passa ses derniers jours à contempler les vieux portraits de Joséphine. Le 5 mai 1821, alors que la mort frappait à sa porte, les derniers mots du grand conquérant ne furent pas un cri de guerre, mais le nom de la femme qu'il chérissait plus que tout. Il murmura « France, armée, Joséphine », avant de s'éteindre. Cette épopée résonne encore aujourd'hui dans l'air de France, nous rappelant que sans l'amour, même la royauté du monde entier n'est qu'un vase vide et sans signification.